Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Vyake gima omwanchio muligeria bwigeta seni gensoko nendito okwaligania asentunda ya kabere chinga kitogendete gusanga no mugeni bweri tukolia rero Duncan Ogoti oyo gendete gutumanya amange nga ekero amalio gatigire gukora emirimo chinga cheito ngetambukiro kikeri tobwenete koimukia kondo mwanchio mulia sanga nente birengere byago wetera sensemeri ya Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV boigo na bogo sanga na intu wetera sinamba yaito yesimi yirega bwa screen yao okwana na intwe AMase ya maboigo na bokulika ujumbe yao mwanchio muligereria anyako bwate ibolirinde lyonsi elinde tobeto gosanga asobwa makulende konyantara swa ase omutimo komukeigo nabo ridan kaninga eserekali mero bilikeri yabikira soko ene kyanga ngokorere omochando yiga OMR lingana linene ekerto koligerelinga eserekali nsemoki una ntu serikali yetu ya Kenya yabikire yo koligererio morobelio bwa mara na boli tangani ndagete goteba onye mwanya getinge ntoranja go bwaterana ne serikali umorobelio yo koera na botora tebenga serikali yabikire umorobelio ko yokora lakini tonyara koera weterekera ngoro korubolingo libugana bwime mono serikali nambe yemo yachire negende ka motokoro kate Kenya National Action Plan yogo kora AMR aiga serikali nigo yaletire chinjira au elinde mu panto bonsi bense yito ya Kenya nonyene nsengi mabanyale go ikeru nobo semi bolibo isaine bwoko bwati konyara gokora emerobelio ya maliogo buneka neiri namba ya kabere wetera se ministry yito ya health ango nyora tolenga ase chikinya gitali cheito ne chikirini cheito ne dispensary cheito ngo ikerere barete me sangerere kana yogo tuegerie njera tubwenda te gutumeka maliogo na gwetani ons ngo tokere ji institution chinene chyobolingoli ekera ngoligererie institution yemo asenze yito ya Kenya neje tubwate ko Kenya Medical Research Institute ekera bakubwaterana na African CDC na World Health Organization ngo chibale bakora egento koroga community based awareness sessions aigani go bago cha se binyoro byeito baigeli mwanya getinge ba mindonga aige kerto go koraiga nigo toko nyara ko batoko lendero mochando asenjira yeito tomenyete negento kende serikali egendo te gukora negento tokoroka bi community behavior change na bonde gete teba onye ndura itaberana go change chimbwe cheito tomenyete bune community tigatora chakira mwanya getinge abagusi twensi asetuwa beta ekero koligereri onye ntoranja korua se mara moja goeterege ntokelinganje ekerenda yandomire ndatere yokanda nyumbu ene flachi igonge serikali ne tema na vera ateme etema so goetera bosa bono nakieko geroko nyore meroberie menene serikali yebegete ne linga tuitaberane emeroberie serikali yabekire korende lingana linene ntagete ko batigera goetera ase emeroberie serikali yabekire ndiri naki ika ekerengo keliogo ikera buno mondo gwancherana ngaya tigantike kunywa maliogo lioka inywa maliogo ekera bune serikali yambekeire gwetera asaba lingoli bali babekirwa se chengitali cheito bagotokonya sogo to maliogo ne nonya se chengitali cheito mbabwate naro yo gutarenga by the way abantu hambuye kiborora ekera ukorengwa so bwime kwa manyanga nkikiagero mutuye igogwati ekero koligerelia lingana lyo korenga mwanya getinge ngima na boko nyora chinya gitali chito wachira senya gitali no mwanya gitali kwanyora nire na erororo ndubwa to science bwo mwanya gitali asomire ago ikerogo tabinga karango koligereliga ekolikera maliogo taliko na gogote byogende la polingoli gwe lakini ekerebonu tuikire to kwanira one health awareness lingana linene ekiombeka nene kia afya nzengi magekoro ku World Health Organization amona African CDC kego tobeka maiso mara lengelinga mwanya getinga se kwantegerera ko igwalinga linga kugu atwaliro mochando kuachira asenya gitali obuyambororo robwo lingoliwa ningi geko geruko lingoliwa okolingoliwa nigo kogochi chaimese ngenjo ekere kwa lingoliwe omochando obene nigo kumanyekana nekero mochando obene omanyekanire nigo ko wa maliogo ali alengeto mochando obene
One kere kwanyura mario garenge to muchando obene nigo konyoro bogwenigwa boli bogwenerete na kigeko gerekero kogenda nyagitari ende yons kigwasoiro okorigererie nyasi mbabege tororo eke post podieli kire quality awareness ekerogo ikero baligete nga quality awareness na mbe yemo tokorigereri nechi standard ebirenga biri byokorenga mwanya bantu namba ya kabere chinchera cyokorwari gwekero gwasoira asenya gitari na namba yende ngo ikore kwanyora babegete load maps onye no borwire bwa covid o ikoro asenya gitari kwanyora babegete stand 1.5 meters apart na nemaleli ngo ikore kwanyora babegete umbu inje sizindani echinenchera enya gitari na serikali yarentire elinde gotanga mwanya getinge ntoswa aso muchando yebwe mari igona bonda getiko yane kelikero mondo mwanya getinge nga serikali ensemo yaye ngotemere ko yaikira toko genda sengenjo yoboregeu wasoira asichinye gitari chito na asaba lingoli baito na ase intu abanyene ntubu ati chinza no botaka na boro bwasoire ase mwanya getinge wana gogo ikokogo tebunga igondoche na bonda akoire lapungo pima manyinge elinde ngote yo muchando watebanga ningale besa monge no kuminga chibesa lende kichaka yo moralia ngakingocha gokora bona bonda getego tanga obuyambo ekerwa pimiru kwa manyekaniro borwaire uli orwarete kiagera ni goko reduce yo muchando monene oemal oyora gosumbu ase miaka yawe yonse ambia mono ase okwiranĩria ribori rindo chinga mbaroro babere bakulika chiu jumbe chabo mwacho muri nyora nga twabere tukuigore simi tobene igona bokonyara gusanga na intwe Simba Felix agoteba kore chinse mochiri chia Mount Elgon Nandi County awatanga tumukwaneli magokoro kuri chinse mochiri chia rio chungo mbia mono sana no ari ime iyo moroberio kolete atogenda kubwata chisimie ekeronge genda gusoma ujumbe chiga. Hello Ensoko TV. Aya kamati magi tindi mora uno magani. Mbia mono sana kamati. Mbia ni nari tayana na magani ga kubori ngoi na bangoro kuwa. Ehe. Wana nale kubori ga jo magani umo nyagata rio jo tamiruya. Na jete ndwara to magongo. Mogero ko mutanchira kinde igo. Ngagenda ngapimwa nyagetari ngamana wateli watu base kogenda koewa mariowa nyagetari ene yonsi utapimiri ngabwatigo lakini chiko nini chile bangete na eliotari ayane ebira chini niga okoten koma kulinyote kono tena kile arekorokwa nganyira buya Nande bagatenke nande ntia ngira buya. Gatika nene getari yo nande ngande ngao. Siri ndayoro runga. Uto base ko nyumagiro gando anti otapimiri. Ona gana na jire na yande chuchi gatika getari bere nto tonka bere sanga njobo ke mabwana ego boleiga. Ona yendo ba ko to batanga mana bona ambisiri. Na Benado. Na Alisa. Wono kama kunya na kiga kitagitari. Iko na go tebi nganje, iko ngo pima umanya mali go konga. Agante bine kitari umate ntia go kora. Wono ko sinyana ngabwo bwata mali go ayi wono na jini rukwera na ujona ande mugoli na ji wono ngiye go ro komento borwaire. Wono igala abanya getari abande. Na babande birigi. Lakini nendo bono. Ni tutoro no nya ba kona gotongaina. Ngagenda nande nende moisonde iga ngabaterio mujando no ole iga na iga na kolera tu parece ni okuguru. Ngabateria marioga ario ko betu ali yo kubarwa. Iga nsario mubera sekitatia seme ya mogotira uno gutira. Iga ngira nene tinga bono na bakoria gitigo. Na kirende ngo kale kera ni weto bororo mono ni weto kwagira kinende nyobana na unya na bamba se kobeta maute. Na bana na bako na mereni go bako kala ji. Bako aere ade ko ko era ko ruo mobiri. Bono bena do.
Nero babonte bakoire abante ba mariogo yo gupima ngando. Mwaka nereka baire tibasa kiasara kini bali ko mariogo itimo byansi tiyongwa kana. Ono igonje umaene ngorobi. Ngoko ira neliara segeke. Hello Ensoko TV. All right. Oya kwero kanganere kamati atanga nagachiete nyagitari akaegwa mariogo atarengiri. Katenga ino romo chano manene tubwate ase chinyagitari cheito. Hello Ensoko TV. Ensoko TV. Na kibwairire. Watoirire buya. Okay, mbiamana sana seli boli elio. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Na kibwairire. Wairire buya. Ngotogo sanganere. Amanire kuri chinsama cy'amahongo. Hello. Kiani eliogirie TV yawe tumanya koigwana. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Alright, okororo yabo chikora etegerera kwanza meta ndomba bwate. Notenga Solomon Sospita tebanga hapo sawa tunawakilisha umusori bwege susukoro chinsemo chirichia Nakuru City Salams Club no areime Edina Orina abatebanga niko tuned hadi mwisho from Rio Gamoseveti eno kumakori watching live. Omogaka kiragita otebanga notora mokurense meli ye county ya Nyamira. Haro kwa nanga ndiro rokonyora kwa ku Panadol na Panadol extra. Nabonza kiteko tebanga mariogo. Igakoro siwa kolengana ne intensity yoborwaire no bolito boborwaire. Lakini ndagete kubeka mwanya getinga korwe warning ase bali bantegererete. Mara nyinge intu abanyene tuwabeira abanyagitari kubwa abanyagitari bali bachire babekiru batokonye. Inki ndagete goteba. Banado ekere kwagenda nyagitari kwego Banado. Ngwego Banado extra na ende ngwa pimu kwa manyekano oborwire bwao. Nabongo ngokwa obosemi ngatumeka endatereri kwa gukorwa senyagitari. Ekiagerekero umunyagitari yakorigereri nabarange intensity yoborwire obwate aso mubero igobotakire kwa Panadol. Nabeko nyarekana kuachire kenyoro kwanyoro omonto ndogota iringanje na atigete gotumeka Panadol chenyagitari lero Panadol ngotumeka extra. Ndagete kuboli mwanyagetinga ase bantegererete ngoirane liriswali elia sokoboli riswali. Ningi geko gero umunyagitari atako Panadol extra okwa Panadol. Komerana no imubweka ine kenyoro ogotebyo nyu Panadol extra. Akere liogo togotumeka ndibwate chi side effect. Nechi side effect chiaye eyemo yabona rero togokwanera. Inga kiendekera toranyora liba ganto kwanera igoro ya Panadol extra tokwanera igoro ya chiabo mara moja chiabo sona moja. Ko tingiche tiraro gukwanera igoro ya mariogo. Igonda gete kubeka ogobekera omo system na ki mwanya bantu bamindo tigatutume kama mariogo arituali keiruko rwase chinyagitari. Koli yogo kwa iruli angira gukore meremo kwanyure toro chingo kobwe na ngoro ira naso munyagitari. Ingi geko garango tebwira naso munyagitari. Omuchando nabera atoke kwanyura marioga ya korumagega wasoira aso muchando tokoroka antimicrobial resistance. Bono imeyo mubero omuchando already no korete kieke noro marioga ya tabuga atichinguru cyoko gokonya. Igoko ira naso munyagitari ogochenjeria mariogo korengana no ne chisemi no bosemi boli banyorire elinde kwegwa mariogo ali ikire kegwango kelio borwire bwa obole boko gokonya. Ekiagera nanyora momo oyo mona bolinga lingane liya nkogenda na chenjerirwa mariogo gochia na chenjeri gumara nyinge obwa na ngogala tikieke ngoiyo nabonde gete gotebanga bado nche nabonde gete gotebanga goetera service yente nenere tengeli na ki
aye buno mwanjo ntegererete genda opimwe no burwere bwawe kera bwatokire kwerwa mariogo kanywa mariogo aonse negento kende nari gocha kweba ntage kwana tiga kunywa mariogo otarakore dose wachenjire nyagitari ngando chingaya na etuko muina takari gongonya tiganda enda gochia stiri ga bunto genda to komento mochando bwe mal igona bongo sabanga twensi asobwamu tuancherane tunywa mariogo ari tuarikere korwa seja nyagitari kira nyarekane nga yabeire bube irana so munyagitari nero bwate solution gwetera soko okonya nyauma nyambati koro chinsemo chiri chia Nyameru Bubembe atebanga noare ime yo morobere mbya mana sana se bali mugendete gusangana intwe gwetera senchera yesime mwanchu muligeria nabo gukwana na intwe ye maseyemo onye kubwate liboli lyago elindobe ko gusangana intwe kolendere boyigo nabo goswa sensemeri mitandao mwanchu muligeria ensemeri ya Facebook okwane na intwe gosa sensemeri ya YouTube obe ko gusanga na intwe ngatenga abantu abange dan kaneba gutumika maliyo bobe asenchire tali engia okonyaranga kerekeno monto oiruchi elio gokoro nyagitari likabwene takore dosi elio ranga tara igubuya bateba Mario gata kari gonkonya ango tsange no mwanche muligereria. Hello Ensoko TV. Ensoko TV. Na kibwirire. Mama miri nale kubuli munyagitari. Kaenda nyagitari. Kaewa masyogo yikeuno lakini kurwa yikeuno gatari yikeuno. Sangi omwende tachirenke igoro. Ona kera muchokwana nyagitari gopima koronke korarunga nechiari sambwate kaegwa mariogo omuntu amana gutebe natinga mariogo aya nyagitari tonyu aegwa eriogo rikegusiyonywe naryo nagwete isitetu. Okay, rine ribori aworire. Hello Ensoko TV. Ensoko TV. Na kibwirire. Wairire mwana mingi. Wairire biya. Wabwati mwana w'umuntu yasfanya cyewarwo zama cyo buke mana kajoya. Anje nari kuguri mwana. Mubirone tinyi wetu ya yani amaugan wetenga ko ansenyenda muchanti imbwate go. Okay, asante sana. Hello Ensoko TV. Alright. Mbare bakonda nyagitari barengi bubuya barikirwe dosi buya kolende oyegwa mariyo gae ocha naronka omonto mo basemi ngakora atigana nayo nyagitari korari gingerie kegusia. Number 1 nabonta ketekote abange ase ebinyoro byeito tomenyete amariogo moso ase elichoni yeito yagusi amariogo yekegusi naro lakini nabonta ketekora abeka obosemi bwoimena ki edosi ye elioge elirie kegusi kwegwa nepimire namba ya kabere oyoko edos imanyeta abande mbambolie maswalinga tuanyure tuabwenire taimangana oyoko edosi ye kwanywa mbose mikia bwate imeyoborwire borasole korua senkaransi taiga said studio na korua sopo semi bobo science na bonta kete ko advice kiro ya moito kigwa chire nyagitari gwa pimiru kwanya roborwire bwa bwarakanire na kene koirua mariogo ogendo nywelinde bwe konye kanywe dosi elia mariogo kwegwa ekero ya ikire nga mariogo angire gokora piemeremo ekene ngelinga na boko nyorno no munyagitari okogotebinga genda origio monto obwate obosemi bwe mariogo yemete elinde ako eliogo eketari gento ngo kwana ntararo rasege gokorekana mara nyinge kwanyora abantu banyura mariogo paka mariogo aya manyene no moe mariogo nsi yali bono mubwata nyagitari tari gokora merimo ekene nabo goikira kwa mutainga genda orateme eliogo liemete yaikeire rero okonyora nga chinyagitari nchire nore ni meyense ito ya Kenya bande tuachire chinze buna chiabo India bande tuachire chinze buna chiabo Dubai ekero togo ikororo
amariogo asinyire igogo ikoro kwa be kwa samariogo aya kawaida mariogo yeke gusi nekere kwanyura mariogo ayo bubweni bwakora kieke bwaba lakini ntagete kubeka ringana linene ndiringa kitu achire nyagitari tu apimiru tu airwa mariogo kanywe kagosinya ira no enyagitari kiasinyire igogo tegunga egweli faro ogende nyagitari yende ebwato obomanyi bwaime mono oringoliwe chigosinya chionsi umunyagitari nabwata libaga lyokogota binga ningi kelioga ne irigokora gwetanie ions igo baratumika marioga ari kero babeire bakoringoliwa na bairwe dosi eyo badento bwate abanyagitari abo na barabo baigwire achinyagitari chabara kini bagotumika amarioga yega yeke gusia Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Na kibairire yo no gamba Eric Kurgobetuko. Tone nari kumuri menegeta ali tunga kuna mogo na kapasani abu bande bai tombari baro jaga se vinyoro. Eba kwende mechando na Mario ba kuri turungu kwa bara masali kirakia manje ba bogo na chengu kwa naga kwa to morwe ro yomo. Onyura Mario ba kaita ni yo mobere bona no taro ko nyona gwe akwe ya giga ko bi ba go so go tipo que todo es como kuna era tuvo bien como veré carajo que antes de que estaba ya con itu Mario go ya pasar de la gomura que tiene sello antes vamos yo no le tuve que yo que la gomura que línea tara chenji tona va de baka va chitre va de ya yo caro gire on va yo ma to voy de me está yo una RS tara ma pa kwa ya kora we salva guaria va guarete Akibano yo nyura Mario como na baka jiro mo no yani banga kuya giga ko bimbo kaga jiro mo bere nanga kitora para bona de ni to pakke mete iba ere tira bade ba mu mete ne yo ki kapita ka kamera ire ne de usi sate bai kueto na de sa mo janaro ko na lomo jado yo plasma okay Akibana ara ni abu arona ki kire to pa ni abu de Mbiamana sana. Hello Ensoko TV. Ensoko TV. Na kibairire. Ngotogo sanganere. O kwana na jasta nyakuliko ya Ruiru. Liboli lya wondire lieli. Liboli lya ne. Pole sana. Aro baga kuburiri boli abunga maiti atumikira mariogo mpaka akanero mubiri wasana ara resistance to kwanira. Ngonyarekanere. Abe konyarekana umuntu naro pimiru via. Burure bwaye bwarekanire. Oirwa mariogo lakini mariogo ataramokonya. Amasuali ndagete komutigera na abere. Nambe yemo na bera nyarekana gwatumikira mariogo via korengana buno likeire nenya gitari chinjira ne chinyinge cyoko bweni umubere chindagera tokoli nenseme yemo it is the first line of defense yani tokoyoroka nenchere ntangani yo muntu konyorobo bweni wa enjela umuntu yamenya tenenjera akoragera umurwiro yo pole ekiagere ikeire leveyo njiraki namba ya kabere amarioga aya enyagitari na bego sanginga obairo kogenda so munyagitari yoyomo obairo kogenda so munyagitari yoyomo chinga kinase chindo ko gwa marioga chenjeri waya obo seminar go chakomoa korwa senkaransi tengelinga ara chenje nyagitari naenda ara chenje munyagitari ekere yikeira abuke go sinya enamba yo morali no ere ase screen na bakondigina naende tororenga njira nere toramo obosemi omokonye lindari wasomo chando Mbiamana sana. Hello Ensoko TV. Na kiboirire. Ngotogo sanganere. Umuchango ogo noro yase enkwane yiga. Okay. Hello Ensoko TV. Na kiboirire. Waire uyange uri fete mangare. Omo kiambo ni
kuri na shangi masosa iko hori iga iga akomoro nga somwa bona jinya mutiangi hakiri kumya mariyo ega kaba lakini bona kuna kuhatia huko ngateli yoko kingwene tukutumia mutangai. Okay, mbia mwana sana. Hello Ensoko TV. Habari Soko TV. Na kiwairire. Wairire nyaru kifira daktari uyu. Wairire buya. Uyu gakuru kwa miguna. Miguna akobori daktari na kiri. Igako na daktari kirako ebuchikunini mayeli tirikuru orekera gwate mareli. Lakini okuturi ndani yomukia keryo ko yasoire. Gai kiribu tukaguriri beragira muire ogwenire. Insaba bukikinda daktari ko kolegari asomo bero yekera gwate mareli. Mbia mwana sana. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Hello. Na kiwairire. Wairire Soko TV. Ngotogo sanganere. Ayo ndiradi romboto ya Kinori. Je, nkubuli buna na haraji wene nyekitali mwako mwiba. Kero kiponi na rwali sina asmani. Watu kiko tingi kiko kiriwonga inajenga hadi nyekitali wapata ngoza sina. Kiko tingi tunoka sini tunoka karanta nywe tinanda mwanko. Lakini na they would like you for 2 weeks since na siri kujiniwa na nini bako mwaga kwero kare nanya uti. Okay. Mbia mwana sana. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Right. Naro tebanga nkonyorole kera chire nyegitali. Kera kwa guchikonini. Chikonini taliko gwe na malaria. Lakini gako betu esindani ga akonyara ngo buriro bwabere bokurwa somo bero nasikeze. Mbale minto banyure chikonini. Bakabona nanywe konini teliko kora meremo. Bono asobo science boime ekero tokolingoria egotokonyora esindani nenchera yemo yoko egweriogo liagenda ime mono nekere liogo lilia soira samanyinga nigo ligo kore meremo bwango ekero konyora kwa ichira ase chinyagitali kwa iru chikonini cheikire chitaliko kore meremo igegana bontage to manyenga bonaye watwalire umuchando ime yo manyinga ekiagera ime yo mubero wangere gotwara gento tokoroka resistance to tablets eyibono nenjera yemo wasoira so muchando yore twabwati twali gokwanera igo ekero goikire ngabona etoliko respondi ase chikonini ko ezindani ngotongole kwa bwana akera umonene ngambu ya mone kiagera nare na betu no ara nezindani yebo weni mbogara tikieke mboyo mbia mana sana. Hello Ensoko TV. Hello. Na kiboirere. Ngotoko sanganere. Sangana robot. Na ule ngura maroira. Ule mai maroira ngangike. Okay, ende kubwati umurubelio elindobe kokomanya. Hello Ensoko TV. Vairere byango toko sanganere. All right, ya uchikore tegerera se TV yae. Hello Ensoko TV. Na kiboirire. Ngotoko sanganere. Hello Ensoko TV ntoko igwete.
Okay, ure ngoiraniria riri bori erio. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Na kibwirire. Wazire viyao kwana na Peterson Nyakundi. Rume ya Ruiru. Kuna njeni mbwato muchando imeyane. Agoko nyora keratizo kikira kamutu kako ngati. Akivo na asiru kumanyo muchando no ruyoyo. Kero na nyure chayo se tota eve chayo sama vere. Omutu yo manya gukanye kabona imaje muchando no ruyoyo. Murante. Sawa sawa. Hello Ensoko TV. Ensoko wairire buya. Wewe mtaka haram tafiri kwa foda. Aha. Kiswali ya bidii. Tunaro roko nyoru kubichi muri kanyo skai gukora. Arapa muri kire community ave biya abe na dara kole do. Na tai wo wake tere guchijwa. Okay. Wape kitio mubiri na ande. Mbia mwana sana. Hello Ensoko TV. Hello. Aha. Mbia mwana. Ngoto kusanganere. Wala no. Okay. Hello Ensoko TV tiatobwate yo mwelio. Hello Ensoko TV. Ala he bakari ko bubekere TV yabo. Hello Ensoko TV. Okay. Mabuli nara abere kago chagabu na roboli nga araisa konyo edos aigubuya atigere dosi eri gati na ndi kago chakoyubo bachaye gendereri ne mu affect oyo no muchando umoralia na chira lero onoro muchando na chakirete nga umuchando ogerire tu asoira so muchando yo monene okolira abantu baito nenchire yeto ko nchinda tere ne chiko nini totali kubwatia machiko ichiko lyo munyagitali ndiyo liko gotebyo onyu chiko nini otigerenjera na ndogendere ekere na ere sabu yange kere ko iru chiko nini no munyagitali igaligereri obolito boborweire bolibole aso mubero na kera ko iru chiko nini gamanya nga chiko nini echinako anjise ine chiko koro muchandora aso mubero nenyarekane ngotebinge kero kwanywa chiko nini watigeranjera na endo muchando liranirero monyene eyiye minute nga muchando lito eret bono chiko nini ekero kogenda nyagitali gogo chaka na ende konywe dosi upia na kige kogero konyoro monde karachire nyagitali agatanga echiga neji ena moxiri ninga bwate nyomba na etu ngatigali lakini ande konyoro munyagitali okote yeyi karaye tiga karagenda neji inkie mineti iga munyagitali gatagete kokugeri nga kikwairwa malio gokorwa ase nyagitali igoro yo mochando kora edosi elikwegwa wetera gukora edosi elikwegwa na beranyarekane gwakorera omochando oliole ngaso omubero elinde twebukana no mochando monene ogochigoso aso omubero esengenji omubere okwanga amalio gotago kolemeremo. All right. Samuel Nyamali omaliba korwabo Nyagatanyi magena Nyakoe ward aoteba nga nonde Ensoko TV mbaka omwele narokwanira nga ekera kunyu ekera omutu okumwati lakini ekera nyora mabere gosechae otiga kumwati moralia li swali lya mabere konyu no mutu otiga kugwatia onye nechinga kichigotoka ntobekeri itukolyaye ensemo ekiagero ino mochandole ensemo ale noyo togokwanira litukolya lero lakini nginta getegoteba oyo obwato mochando ngabuno iyo olingoliwe ochiro tebire ngancho munyagitali bunandeiga igongo chinanywa mabere na machani ndaranyu motu goko ngati ekere gwa chiro roga kwegerigwa omochanda atwale no mochando bwa addiction na addiction yegento tobugata warokera mokonya no gochaka gotwale gento gokorwa ka withdrawals ogochaka gotiga ngora elinde ka umubero ikere onale ekiagero umubero ikeire pointing organeti erango na kwanirete erango liri tuachagete erange yekero yasoire ekene ngeringa no chaka ko yeruania yebie katoko nyara liyo morwalia
elinda gokonye ase njira yokobwa chirango chie bintu biri twatumekire biangeire gotosumbua. Okay, ndo chomo director nago ntaikura sensemo ya kabere ye studio nga ebiro bya tonyorire kegima. Timetia emerobeli kiri obwate asokone kinga omuchando yoiga o EMR ngochiore gwikira mwali asama tukabosyo. Nambe ya mumuralia igona achaka umurobeli yoyo gukwanira EMR ekiagera n'umuchando ole silent yasichinga cheito. Bono koikera ni umurobeli yoyo nimbwate merobeli yo emenge era achikoto konya elinde tunyare kubu umuchando yoyo bwe EMR. Nambe yemo nelingana bunelire aronda igase studio. Ingoro kanga media na social media. Ngo korande merobeli yo gukwanira abantu igoro ya EMR. Mbaroro baraga niko manya gochime mono igoro yo murobeli yo bwe EMR. Baise kuligia ase Facebook, baligia ase YouTube, baligi nonyana ase WhatsApp yana bakonyore merobeli menge na bekire inse senge nchogo konya abantu bamindu. Namba ya kabere ndubwatega ntokoroka One Health Partnerships. Nindigeti konyorana n'abantu abanene bali batenerete oborweri bwe Chombe no borwari bwe Masingila. Tuikaransa toteba ni tosemani tuikerere kerenge kemo kyogo konya abantu baminde linde totige gotumeka mali yogobobe. Numurobeli onde noli yokorenta basamo nechi university nechi school elinde tokole mekutano yokwegeria abantu bamindo ngangikeli kebwenerete bakole nelingana linde ndiri tokoroka nga farmer focused awareness abalemi baito mbatakeire baegeli kwa iru eliogo buna dayaso ngora togosiarira chingeni gusi bakora matukoli kakoera 14 bakora matukata na abere batolenteire chingeni eche market abalemi baito na barabuntu takire tobanyorere ekerenge njera toko baegeli nelingana lyo moalio ngeli ngoroka awareness parasas awareness parasas inchiri tokonyora na chibarasa cyumugambi chibarasa cy'abatulete toikaranze mwanyagetinga tosomani enjerengia yokonywa maliogo nenjerengia yokorende mebere yaito elinde totwaro bonyamasi boisaine turwasomo chando yebwe amara. Mbia mono sana ndo chingara shidodonga atanga watching live nikiwa Nyangusubo basi constituency mbia mono sana ekegere bibitu bya tonyorire kegima ante toru ngana yawe yo mwailio gochia so mwanchu muri ya gari pe mono moralia nabonta keteko kwana gocha sabantu bantegereire mwanyagetinge ngima lingane elimo naro lide nonya na maswali ali apoligu mwanyagetinge yaita abantu abange ntoragenda so bolingolia bweme chando tubwata semebere yaito lingane liga no mochando monene bwe mali nigoro mochando bwenga inkinta ketego teba ekiageroro mochando bwenga tigato chake korwani mochando yo korwa sichinga cheito nekere tu ayorwani korwa sichinga cheito ayo mondo bene ochake gwe kanya ngamaliogo togo tumeko taranyoro bolingoli boisain nekerora atumeka maliogo asenjire wenerete ningoyana kereti kegimanga mochando yebwe mali tokoyonyora na maliogo na rora achiko tumeka konyoro gotumeka atari ko kolemeremu lakini gochaka bone kerora atumeka maliogo buya ogocha konyora ngumubiro twalo bonyamasi boisaine oborwere kibwa soire obukonywe liogo iga mochando yoera kwanyara goko bwena no mwali ngore ngotebanga bwangu mono nimbe ngokwana ase omo tandao YouTube chi session yange 13 igangwegeria abantu baminto omochando yo bwe mali inki onyalira ko bagongorenda ko moralia ekero ngobekera maiso marara abantu bamwanyagetinge amaliogo nare kera nare koligereri naro chabwa to mochando mono ali togo ikera bwango nambe yemo eliogo lia moxilin namba ya kabere ndobwate eliogo lia ambicillin namba ya gatatu ndobwate eliogo lia ciprofloxacin namba ya kane ndobwate eliogo lia cetirizine nelinde ndobwate eliogo lia citromycin amaliogo aya naro tokoroka highly misused toepukane kurwa samaliogo aya ekiagera twaerenteiro mochando tachikoera kegima nabona ligo chakoganin kelia bunga nyasaye kare gwanja mwanyagetinga tobwene nabo yali gocha kobegentekia. Okay. Mbemo na sana Dan kanaso gwikira nase studio nabo igombye mono sana umwanchi muligereria wabere ko gosanga na intukorto wagachagete goikabona iga twikira omwailio no gasemero kwanenga kwabere gukwimanya mange wetera somoro bilio bwelitko lyarera kolende toska tomerane chinsa isato asenda bengo kumanya amaya imeyen soko TV tera nenkirubo Frida nigo twabwatanere Barnabas Ondari.